pwan echepwene pwan titikita iei. Pwan wesewesen apwata emes nge chok kan chok kan pwan ro mi sikangawan. Pwan mucho ua kan pwan mi ewe toko mak seni. Eni ewe analolo, ach na kinikin.